Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora educativo Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè, Nos Ke Sa. Homenahe na nos baluartenan y instancianan y tambe na personanan kendenan ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. I awemente esun ku ta papiando ku bo ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta riba e dushi dia djawe. I awe ta djabièrnè, naturalmente diestres di mart, i den nos estudio nos tin eksaktamente Ocho or mas 33 minuut. I huntu ku nos, nos tin awe meinta e simpatisísima presentadora number uno di momento, e gran kantante, sí, ganadora di e premio di gospel di aña di aña 2025, sí, e karismátika, sí, Gerda Bo mucha lo tende today. Mi no, mi ta yama bo danki bo sa ruman Barsi. Sí. Sí, pasobra mi ta bisa asina aki no, mi ta pidi Dios bèrdat yuda mi tur momento pa mi por agrad'é. Pa di bèrdat mi ta bo mucha. Ah, mi ta yama bo mucha sí. Asina nos ta hasi nos bèst. Un felis, felis Djabierne mainta cu Dios bendiciona cada un oyente baliente, balioso, exitoso, fabuloso di Radio Delta na un manera super super special ricamente. Awe ta otro gran dia cu Dios a regala nos, pues sea contento, un curason contento ta sana. Mas averons ta bai tende djesei. Un kurason kontentu ta sana. Sigur no? Sí. E programa awe ta bai un tiki otro, paso nos tin nos invitado, e ta bai un tiki trempan, anteori, pero despues nos ta bai komentá. E ta hopi nesesario, hopi importante pa nos komentá lokual nos invitado ta bai trese awe mainta. Pero promé ku tur kos, laga nos bai pa e lema di aña. Juan Barsi i tur nos oyentenan i nos invitado soné ku nos. Den aña 2026, unda ku nos bira ta riba Kristu Hesus nos ta keda mira. Amèn amèn. Sí, nos ta kuminsá inmediato awe den nos ke sa nos ke yama un danki grandi grandi na nos invitado di awe mehinta. E ta un dama ku un profeshon masha interesante, ku hopi responsabilidat, ku un bes nos ta bai tende ta kiko presis. Pues laga nos yama i mi mesora un kaluroso bon bini na nos invitado di honor, señora Ijolène Constancia Claver. Bon dia, bon dia oyentenan, masha masha danki na Angel anto señora bunita Bunita y bon mucha. Ja. Duna proeftijd. Pa mi ta un honor di ta presente cu bosan y danki pa e invitacion. Ta aprecia masha hopi mes. Sí, bunita bos. Sí, prome cu nos bay combersa tocante señora Constancia su profesion asina interesante y importante, bisa nos ken ta señora Ijolène Constancia Claver? Un nomber por cierto hopi bunita. Masha danki. Bon, ami ta na prome luga un yu di Dios. Amen, amen. Aleluya. Yu di Kòrsou, mas studia na Hulanda komo sikólogo. Mi tin ku bisa ku mi tabata sinti asina tantu falta di Kòrsou ku di mi famia. Asina mi a kabi studia, mi a bin Kòrsou, mi no ni warda mi diploma. Nan mi tra poste pa mi. Esei ta un bon. Sí, mi tabata, mi tabata kla pa bin bèk mi tera. Mi tabata asina, tabata dushi tempu, mi no mester gaya, hopi dushi tempu na Hulanda. Pero mi ta kere ora ku ama bai Hulanda nèt tur mi subrinonan a kuminsá nase, dus semper mi ta tin e gevoel ku bo sa bo ta perdiendo un parti hopi importante di famia. Anto mi ta un hende hopi fam sa fam Pegá na famia. famia. Sí, mi imaginá mi, sigur no? Sí, sí, dus e ora ei mi a bini, mi a kuminsá No, esei ta bon, eh? Sí, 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 sí. Mi tabata nan, un hende ta puntra mi asta ta un bus bo ta kue bai di Hulanda bin Kòrsou, pasobra tur mi vakansinan mi tabata tra pa mi spar pa mi bin Kòrsou. Sí. Anto kuantu ai i Jolène tabata tin e temporada ei? Mi a, ora mi a bai, mi a bai ku binti un ai, anto mi a bin bèk ku binti ocho. Ok, hopi Binti ocho, bon. sí, binti ocho, Dushi binti un, binti dos, temporada. no, mi a bai ku binti dos, bin Sí. ku binti ocho. Dus mi ta kontentu pasobra mi a bai madurá. Ami ta un mucha hopi speels na chikitu, wel te ainda, no si no a kita nunca. Pero mi tabata, ora mi a bai si, mi tabata madura suficiente cu mi por a bai haci mi estudio caba bini bek. Anto esey tabata, ora mi a bini bek, mi a cuminsa traha, mi ta acorda mi prome trabou tabata na internat, na Fundacion Guia Educa y Forma Huize Sint Jozef. Ok, Sí. awor un pregunta, no? Semper Ijolanda tin e pashon pa bai studia psicólogo? No, ora mi tabata chikitu mi a cambia asina tanto di kico mi kier a bira. Sí. Un cos si mi tabata kier a sa, semper den medische richting, semper pa yuda hende. Esei tabata Sowieso. duidelijk pa mi. Ok. Ok. Pero di mes e temporada ei psicologia no tabata asina bekend. Berdad. Tabata bo ta conoce psiquiatria, Anto mi tabata buska pasobra mi no por a haña e kos ku mi ta bisa, hey, ta esaki, ta e kos ku mi, bo sa ku mi ta sinti afinidat p'e. Anto kiko ta esaki? Sikologia. Mi no por a haña el'e. Dus anto ora mi a Kiko tende. tin den dje ku bo ta atrèk bo? Uno, mi ta gusta e, mi ta gusta hende, mi ta stima hende, mi ta gusta komprondé kiko ta pone hende komportá manera nan ta komportá. Ta algu ku Ijolène a haña mei di kas? Bo bisa di mayornan asina tal bes? Mi si, den sentido ku den mi kas mi tata semper ku mi mama tur semper ta ta hendenan ku tabata yuda hende. Dus semper esei ta ta un kos di famia ku semper bo a bisa si ta tin muchanan ku hopi primo primanan tabata bin keda drumi serka nos, bisiñanan tabata bin pasa dia serka nos, dus nos kas tabata un kas di hende. Di comparti. Di comparti anto yuda. Dus ami a conoce mi mayornan como hendenan cu ta gusta yuda. Amen. Anto esey mi ta kere mi mama tambe ta un hende cu ta hopi cu ta gusta yuda. Dus Social esey bezig, no? Si. Dus esey mi a haña di dje tambe anto mi tata tambe awor ke e no ta na bida mas pero tambe ta un hende cu tambe Tremendo. semper tabata yuda. Anto bo ta interesa pa sa laga nos bisa di con hende ta comporta. Sí, Di tal manera nan ta forma. komportá, anto Sí. komo por yuda un hende. Amèn. Anto Sí. esei ta un di mi wardanan komo por yuda un hende pa ta un mihó Asina bo hende. ta pensa? Sí, Sí? sí, sí. Mi tabata gusta, eigenlijk mi tabata duda entre dòkter òf despues ora mi a sa ki ta psikolog. Mi prome ta ta dòkter, pero no tabata e kos pasobra mi tin miedu di angua. Mi no gusta angua, mi no gusta kortamentu, dus mi ta manera tòg nèt nit. Pero uiteindelijk mi ta kòrda mi a mira den un programa na televishon un sikólogo ta papia, mi ta manera, ah! Te koi! Anto e si, anto mi si mi ta kere ku esaki ta un profeshon ku lo mi no kambia nunka. Amen. Amo gust'el. E profeshon yama presis pa nos skucha? Sikologia. Ok, ok. Pero si mi si mi por komprondé bon, Isholèn ta un Psicólogo clínico, e ta bon bisa? Sí, sí, un psicólogo clínico. Awor splica nos ta kiko esei Sí, ta. un psicólogo pasobra bo tin diferente specialisatie den psicologia. E clínico ta di focus riba adultonan, anto riba problemanan ban bisa mental. Dus ban bisa tur locual cu ta trauma, depresion, ansiedad, problema di comportacion, problema di personalidad, Tur eseinan ta kai bou di un sikólogo, problema di famia, problema relashonal, dus tur eseinan ta kai pa e sikólogo klíniko. Por ehèmpel, bo tin e sikólogo, un neuropsikoloog, anto e neuropsikoloog ta hasi mas tantu tèst. Esei ta tèst, bo ta bisa bo tin muchanan ku problemanan di ADHD, problemanan di komportashon, Of hende grandinan ku bo a bisa ku a yega e momento ku e selebro ta bai atras, dus bo tin e neurolo, e sikólogo, Neurologo, no? No, no neurologo, No. neurologo ta dòkter, Sí. sorry. Un neuropsikoloog ta su funsh, su su spesialidat ta hasi tèst pa wak kiko ta loke nos ta bisa aangeboren Of kiko ta daño celebral anto kiko ta Den capacidad. ki forma e test ei ta bai pasa ku coriente No, no, no. Tur etcetera test, of e testnan di un psicologo nunca no ta ban bisa mishi ku e curpa di hende. Tur cos ta un cos ku bo ta administra den vragenlijst. tareanan ku e tin ku hasi kaminda bo por wak por ehèmpel un tèst di inteligensia ku bo ta midi e tèst mas uitgebreid di inteligensia ta midi e inteligensia verbal pero e ta midi tambe kon lihé bo ta prosesá informashon. Dus djis un ehèmpel mi ta duna bo un reeks di lèter ku number bruá anto bo tin ku pone nan den volgorde di lèter promé chikí bai grandi anto alfabetische volgorde. Dus si mi bisa bo un A shete C ocho D, anto di abo tin ku bai rangschik nan pa nos wak kon lihe bo ta verwerk, prosesá informashon. E ta wak tambe e mentale rotatie, kon bo ta mira patronchinan, dus esei ta e trabou di un un neuropsycholoog, di wak e kapasidat di e hende, pero nos nunka no ta mishi ku un hende den tèst nan. Pero Ijolen, señora Ijolen mes, Laga nos papia e ora di e parti psicologo clinico, anto Isolana a bisa wori mas adulto, no ta asina? Sí, sí, adulto. Dicon anto fe ki edad? Splica nos kico e esey ta hou in. Sí, pasobra ami ta cuminsa for di diesocho aña, for di diesocho aña bay ariba, paso e specialisatie di un un psicologo di mucha Ta di sero te ku diesocho. Antes mi tabata, mi prome trabou tabata na internat, dus mi tabata wak mucha hopi, mi a hasi hopi bij cursus, bij trainingen pa kosnan di mucha, pero uiteindelijk un psicologo di mucha a specialisa mas tantu ku un klíniko riba e proseso di desaroyo di un mucha, e sa mas tantu mihó e diferente trastornonan ku ta pas òf sa problemanan ku un mucha por tin, anto el a hasi mas tèst i mas intervenshonnan tambe ku ta pas pa mucha. Bo por usa hopi kos ku bo por usa di hende grandi pa mucha, bo por pasa over, pero no ta tur kos. Un mucha bo mester hopi spesifik, tin sierto kosnan ku bo tin ku tene kuenta. Anto trobe komo sikólogo bo tin e base pasobra nos tur a haña e base, tantu un sikólogo di mucha a haña e base klíniko, Ami tambe e base di desaroyo, dus bo sa algo, pero e specialidad, e specialismo ta un psicologo di mucha tine. Pues p'esei mi ta bisa hopi bia diesocho. Sí, pero e Awor, kiko ta Juliet. sosodé na diesocho aña? Ta sosodé un manera un cambio den hende su mente? Sí, kiko ta pasa? Diferente kos. E hende su celeber ta desaroyá, nos ta bisa e desaroyá, e celeber semper ta desaroyá den lagen. E promé lag ku ta desaroyá ta pa nos, ban bisa ora un baby ta un fetus, ta e parti di órganonan. E órganonan ta forma. Dus bo tin bo hersenstam ku ta loke nos ta bisa ta kon ta bisa enkargá ku tur bo funshonnan di bo órganonan. Bo no mester pensa pa hala rosea, bo no mester pensa pa bo pulmon kon ta bisa hala den saka afó pa bo kurason bati. Eseinan ta sistemanan ku ta bai outomátiko ku ta den bo hersenstam. Tambe e bandanan tin un parti ku nos ta bisa ta e parti di reflex di hende. Dus asina bo pone man, bo ta para bo pone man riba un kos kayente, asina bo sinti kayente, prome ke kima bo, ya bo a kita bo man kaba. Esei ta parti di bo hersenstam. Despues bo tin e parti ku ta bini. Esei ta bai outomatis. Esei ta outomatis, si, outomatis. Despues bo tin e parti ku nos ta bisa ta bo sistema límbiko, ku ta meimei. E sistema límbiko ta bastantu memoria emoshon. Si bo ripará un mucha chikitu, dos tres aña, ta den e kòppigheidsfase. Dikon? Paso den e fase ei e parti di e selebro ku ta emoshon ta wòrdu desaroyá, anto e delaster fase ku ta bo prefrontale kòrtèks, ku ta e parti kaminda bo tin bo por redener, ku bo por tin kòntròl, ku bo por pone kos den balansa, tur e hogere functies ta prefrontale cortex. Anto den dje tin kòntròl tambe. Anto e parti ei ta e parti ku ta kontrolá bo emoshon. Pero e mucha di dos, tres añ, e parti di emoshon ta ful den desaroyo, sin e parti dilanti di kòntròl ta tei pa tene den kòntròl. Dus p'esei bo ta bira pa e mucha di dos aña bo mester ta hende djafó ta e Sun ku por Guia. si i yuda regulá su emoshon. Ya, Dus ya. asina tiki tiki e seleber ta bai ta ta desaroyá anto ku diesocho aña eigenlijk ta asumí kaminda e hende a bira. Esei ta e edat legal kaminda mayoria parti dje seleber kabi forma pero nos sa ku pa un seleber kabi forma ta te bintisinku aña. Pero ku diesocho aña sí bo sa ku basta kos a kaba di wòrdu formá Anto e delaster kos ku ta wòrdu formá den hende ta e parti di responsabilidat. Hopi bia Na ki edat asina mas o ménos? Binti kuater, binti sinku. Ok. E e parti dje selebro ku por mira i reflekshoná bon over di responsabilidat ta ful formá. Muchanan ku a ku hóbennan ta komportá responsabel pa loke ku nos a siña nan, kiko por, kiko no por, kiko ta wòrdu aseptá, kiko no. Pero ta p'esei hopi kos ku bo tabata durf ora bo tabata. Yòn, awor aki, ora ku bo ta grandi, bo ta pensa manera, no yu, e kos ei. Ta pensa dos, tres bia. Ta pensa dos, tres bia. Manera, ami ta gusta roller coaster, di repente mi ta manera, ègt mi ke drenta den e koi? Pasobra bo ta kuminsá mira tur e peligernan ku por tin, ku ora bo ta hopi bo ta manera, ya, e koi, koi kèns, e koi ta pasa, pero segun bo edat Awor, awor, Ijolen ke men di, señora Ijolen ke men, ora bo ta hoben, vooral e parti di adolesensia. Sí. Sí, no? Sí, mucha adolesentenan no por midi peliger bon. Nos ta siña nan kiko kiko sí, kiko no. Omgeving ta siña nan kiko por, kiko no por. Pero e parti di ègt di e selebro ku ta kla desaroyá di responsabilidat ta bintisinku aña. Anto p'esei nos ta bisa, teniendo kuenta ku e ontwikkelingsprosessen, tur e kosnan ku ta bini pa un mucha, Mihó bo laga un si ta algu di mucha ta preferibel laga un sikólogo di mucha atendé. Sí, sí, sí. Awor un pregunta, no? Ken asina lo por bai serka un, manera serka señora, un sikólogo klíniko? Sí, tur hende ku tin problema di emoshon, problema di kondukta, anto problema ku algu ku bo no ta sinti ku ta oké. Ban bisa bo ta sinti, bo ta sinti Inkomodo, bo no sa kiko ta pasa bo, por ta trauma, algu ku bo ta sinti ku bo a keda pegá, bo tin un komportashon ku bo ta hasi ku ya bo no por, bo no sa kon pa, bo ke kambi'é pero no ta logra tambe. Sowieso atrobe nos bai papia di e problema di nan bisa stemmingstoornis, des problemanan di beis, des ku bo ta sinti tristu òf por ta dimas kontentu òf bo no por regulá bo emoshonnan, problema ku agreshon, problema den pareha. Ban bisa si kosnan erg a pasa bo na mucha òf bo haña un aksidente, anto bo a keda ku last. Dus tur e eseinan ta kosnan ku bo por bai seka un sikólogo klíniko. Uri bo mes befo dado momento bo determiná ku bo ta bai òf ta via di dòkter ta. Sí, bo por bo por si bo bo tin nan wak e sistema di Kòrsou, bo tin sikólogonan ku ta traha ku SVB òf eigentlik ku SVB ta traha ku nan, anto bo tin no ta tur sikólogo ku tin nan práktika privá ta traha ku SVB. Si e psicologo ku bo ke bai ta traha ku SVB, bo mester bai bo dokter di kas, anto pidi un verwijsbrief, anto e verwijsbrief ei bo por bai seka e psicologo. Si e psicologo no ta traha ku SVB, e ora bo por bai seka e psicologo direct traha un sita kuné, anto ora bo tin ku paga cash e ora ei. Sí, sí, sí. Awor ami ta magina mi no ku un manera un psicologo bo tin ku skucha masha historianan. Sí. Ke koe ta bai eigenlijk den fase pa uiteindelijk E psicólogo por diagnostica kico ta e verdere stap? Duna nos un idea. Na momento cu hende bin psicólogo, e prome cita ta, ami ta bisa hendenan semper mi ta bin haci bo cincuenta mil pregunta. Pasobra bo mester por conoce un hende, pasobra stel hende ta bini, bo lo bita bisa hendenan cu tin por ta kehonan cronico di Doló di kabes, doló di barika ku dòkter no ta mira nada, grif i adikshon tambe. Esei tambe ta kosnan. Bèrdat? Sí, sí, sí. Na momento ku hende bini, mi no ku hende ta bin por ta, na mi duna un ehèmpel, ey mi ta sinti tristu. Mi no por djis bai wak riba e tristesa so, anto duna un diagnóstiko. Mi mester por komprondé e hende kon bin, kiko ta forma e e e tristesa ei. Dus p'esei nos ta hasi un intake kaminda bo ta tuma informashon for di dia ene tabata chikitu te tambe kiko ta e kos ku a forma e problema, na ki momento e problema a kuminsá. Bo tin ku bai deskribí e problema tambe bon pasobra tristesa serka mi no ta tristesa serka e otro. Ki ora e ta mas tantu, ki ora e ta mas mihó, kiko ta yuda, kiko ta hasié promé, anto vooral kiko a hasié. Dus despues ku bo kaba ku e intake, hopi bia bo tin un inte un indikashon di kiko por ta e diagnóstiko. Si tin un momento e por ta duidelijk ora bo ta forma e diagnóstiko, despues di e diagnóstiko loke ku nos ta hasi ta traha un behandelplan. E behandelplan ta nifiká kon nos ta ban trata e problema. Anto mi ta bai splika ki tratamentunan mi ta bai usa. E tratamentu, dus ki tratamentu mi ta bai usa, anto eri asina bo ta sigui ku e e kliente. Anto mi ta magina mi kliente tin huiswerk. E kliente ta haña huiswerk, den mayoria kaso e kliente ta haña huiswerk, nos no ta masha bon den traha huiswerk hopi bia si no, no tur bia, pero atrobe pasobra e ta. Sa ta straño, bo ta bai esei ku un dòkter, anto dòkter duna bo koe hasi, pero den hopi biaha si loke ku mi ta ripará, huiswerk di skibi, di traha kos, esei ta ménos, pero huiswerk di komportashon sí, esei mi ta ripará ta bai mas tantu. Pasobra, por ehèmpel, wende ku tin un tristesa, stel, ban bisa bo tin diferente motibu ku wende tin di diagnóstiko ku por ta e sènter ta. depreshon, sorry, ta depreshon òf tristesa. Duna nos un ehèmpel. Bo por tin un depreshon klíniko. E depreshon klíniko ta pasobra e hende su tristesa ta basta erg, anto tin e tin ke ber ku ban bisa nada no a pasa den su bida ku a kousa e tristesa. Ta un desbalanse di neurotransmitter den de su seleber. Pa esei e tratamentu ku remedi ta super esenshal. Di otro un banda bo tin loke nos ta yama un aanpassingsstoornis ku ta un trastorno di adaptashon ku algu a pasa ku e hende ku el a reakshoná ku un depreshon. Anto e ta nifiká ku nos tin ku ban tèkel e problema ku a kousa e depreshon. Hopi bia tin ke ber ku kosnan ku a pasa for di hende ta chikitu, kosnan ku hende a bottle up, warda te aden, te abou ayá, anto ku na na grandi diripiente tiki tiki kosnan ta bai sali. Ta nifiká ku nos tin ku ban trata e problema di pasado pasobra bo por atendé ku e símtomanan dje awor aki, pero si bin trata e símtomanan dje awor aki sin atendé ku e pasado, e ora ei despues un par di tempu e ta bolbe bin bèk. Dus e ora ei e tratamentu tin diferente fase. E promé un dje fasenan ta Loke ku ami tin ku hasi ku e kliente, hopi bia nos ta usa por ehèmpel cognitief gedragstherapie, òf nos ta usa dependé si ta un depreshon króniko bo ta usa schematerapie. Anto pero bo tin e parti ku nos ta bisa e parti di gedragstherapie ku e hende tambe tin ku bai kambia sierto patronchinan. Un hende ku tristesa ta hopi bia pasivo. Dus bo ta drumi, Bo ta yega kas, por ta e ta traha ainda, e ta yega kas, e ta drumi, wak televishon, sera su kurpa, di mes ora ku bo drumi sinta bo kurpa bo ta sinti bo mas laf, E ke ora bo sinti bo sosialisá. laf, e no ke sosialisá pasobra no tin smak, no tin gana di sali, tur kos ta pisá, anto eri bo ta keda isolá bo mes tambe. Anto eri kiko nos ta siña hende? Ku na e momento ei bo tin ku bai Kontra bo gevoel. Dus bo tin ku sosialisá, bo tin ku sali, bo tin ku aktivá, bo tin ku kuminsá kana òf hasi ehersisio. Anto sosialisá no ta manera bo ta bisa bo tur dia bai sali, pero kuminsá un bia pa siman ku un hende ku bo ta sinti bo prètig kuné òf un kos ku bo ta sinti bo prètig kuné. Mòst, mòst, mòst ta ehersisio. So ehersisio, banda di ke ta salú pa nos kurpa somátikamente, tambe ta pone ku e seleber ta bai funshoná mas mihó. E seleber mentalmente. Dus Ehersisio, mi no ta e mihó hende pa duna e konseho, pero bèrdat ehersisio ta e mihó un di parti di mayoria terapia ehersisio ta den dje pasobra e ta yuda e selebro kuminsá funshoná mas mihó. Sí, sí, sí. Awor tin un parti, no, dor ke ora ta pasa asina di e e parti di trauma médiko. Ta kiko I Jolene por bisa nos di si. Wak, trauma medico tin diferente parti ta un hende cu haña un trauma cu e origen tin parti medico den dje. Ami ta kere por ta ta bon pa nos bini pa nos papia henter un sesion over di dje pasobra ta un cos cu mi ta tendiendo hopi na Corsou. Wak, of na Corsou ta rond mundo e ta asina. Bo por haña un trauma medico door di un malesa cu bo a haña, vooral hendenan cu mester a haci tratamentonan pisa of cosnan cu ta ripiti. Dus hendenan cu malesa cronico Por bo ta bo ta haña un trauma di por ta bo ta bay pasa angua, anto ba e angua a pasa malu, ba haña henter un bòlòwe plek, e kos a bira henter un kos ku bo ta sinti manera e e next time mi no ke mishi ku angua. Pero un hende ku ta bay kroni konstantemente dòkter, op gegeven moment e ta bay kuminsá haña miedu, Vooral pasobra bay baña mal noticia, bon noticia, mal noticia, mal noticia, hende ta kuminsá haña miedu. Dus op gegeven moment, maske ku ta bon bisa di hendenan ku Nan ta supos di bai kontrolá, pero e lokual ku nan a pasa ku nan salú tabata asina pisá ku nan no ta bai kontrolá. Anto kiko esei ta konse e konsekuensha ta e ora ei? Ku e problemanan ta keda bira mas grandi. Bo por haña trouma médiko tambe dor di hendenan ku tin, bo a bisa, dolónan króniko, anto ku dòkternan no por saka for ta kiko ta pasa, anto ku dòkter ta dismiss nan òf bo sa hasi manera, ai e kosnan ta èrg, anto di ku e hende ta bai, bo sa ku bo tin Henter un mal gevoel ora ta trata loke loke ta trata bo salú, pasobra bo no a wòrdu tumá na serio. E kos ei ta un kos hopi pisá. Anto por disé bo no tin un hende pa bo papia kuné ku ta keré bo asina. Anto den e kaso aki e ora ei Jolene por yuda un tipo di hende asina tambe. Sí, mi tin ku bisa tambe, mi a papia esaki kaba den otro programanan ku mi tambe tin eksperensia ku esei. Djis un ehèmpel, mi ta tin endometriose. Ku ta un kos ku no ta fásil pa haña. A dura ocho aña pa mi por a haña un diagnose. Pero ta un kos ku ta kousa masha doló mes durante di un hende su menstruashon, ta kousa masha doló mes. E e ta trese desbalanse hormonal, e ta trese ku bo no ta, kon ta bisa, bo. Bo kon ta bisa bo fluho ta hopi eksagerá, anto e problemanan mete ku aña ta bira mas pió. Pero ora dòkter a hasi echo, dòkter ta wak, no ta mira nada, dus op un gegeven moment bo ta haña un label di la loka, e pashènt ku doló, e pashènt ku ta hasi vervelend. Bo si, i dòkter tambe tin ora dòkter bisa bo, bo sa kon frustrante e kos aki ta òf bo mes ta trobe òf dikon bo ta hasi tantu drùk asina aki òf ami sa ki mi tin ku hasi keshon aki mas, bo sa? Bèrdat asina ta kontestá? Sí, mi por papia di experiencia propio. Sí. Pero mi ta kere laga mi papia un dia cu mi tin mas tempo. Yes, Sí. Cu mi por splica bon. Riba riba, sí. Anto di pa abo como pashent e cosa ta asina frustrante pasobra uno ta abo ta keda cu e dolor, abo ta bay den un caso asina cu ami na ora bo ta traha cu ora bo bisa ey mi ta malo atrobe tur luna bo ta malo Dus tur luna ta manera bo mes atrobe. Manera ta wega bo ta hasi. Ta wega bo ta hasi. Ta un menstruatie bo tin. Ta ki ami ki ora mi tin menstruatie ta traha mi ta traha fin dia un te dia sinku. Ami tin ki ta traha ku bashamentu pero ta otro. Kada hende ta otro. Kada hende ta otro. Anto tur e banda di e parti mediko den sosiedat den famia Ami tende ku a bira malu hopi. Dus op Anto een gegeven dura bo moment. shete aña promé ku bo haña un Promé ku mi haña un diagnóstiko. diagnóstiko. Promé ku mi Hopi aña. anto mi a hasi. Kon bin, kon bin? Pasobra, wak, endometrioso ta un kos difísil. E, e. Nan no por bin kla kuné. Sí, pa bo tin kaminda, pasobra kiko ta pasa ta e lining paden di bo barmoeder ta krese pafó di bo kurpa. Dus ora bo tin menstruashon, no solamente bo ta blut den bo barmuda, pero bo ta blut den bo kurpa tambe. Ta dòbel anto. Ta dòbel, pero kòrda bon, e sanger di bo barmuder ta sali, esun den bo kurpa ta keda krea inflamashon òf infekshon den bo kurpa. P'esei e dolónan e ora ei. P'esei e dolónan èkstra. Anto ku por hiba na infertilidat tambe. Dus uiteindelijk, ora dokter a hasi echo, e kosnan ta asina chikitu, bon ta mira nan riba echo. Anto eri ami a bai hasi asta un kijkoperatie, e dokter ta bisa mi, Señora, bo sa, nos a mira ku bo tin verkleving, dus dat señal ku tin un endo, pero mi no so ta mira endometriose mes. Logá serka mi, e tabata asina diep, anto mas abou banda mi lis, ku ta uiteindelijk ku masha bringamentu mi mester a bringa, pasobra ora ku e Despues di un siman di mi menstruashon, e tabata hincha na mi lis. Anto si bo no hasi echo n'e momento ei, bo no ta mir'é, pasobra despues e ta ban. Anto ori e sistema médiko ta mi mester a letterlijk, mi ta kòrda un dia, keda pleita bisa nan mi ke p'e radioloog hasi echo awe, dus eksigí ku no ta na bo lugá tampoko. Anto ora e radioloog hasi echo, anto e ori el a Mira cu ta endo, pero cu ora bon un luna prome e dokter a cabi bisa mi cu bo no tin nada. Dus ora mi mester a bole bay e dokter enton e pa a saca e parti ey atro pa saca esey. Dus asina, dus ta pesey ora bo tene mas hende muhe cu tin endometriose ta normal cu ta tarda pa wak, pero mi ta comprende pa un dokter ta frustrante, pero ta importante pa bo por ta hunto cu bo pashent pa bo keda wak paso niun hende mi no ta kere wak bo tin hendenan cu tin loke cu nos ta yama hipocondrie. Ta hendenan ku ta tur kos chikitu segun nan tin un malesa bo ta bisa un malesa pisá òf un malesa mortal. Esei ta hendenan ku kada un kos chikí ey mi a kere no mi ta muri mi ta muri. Pero ta falta di informashon. No, nos a komprendé, nos a komprendé señora Cholèn. Nos kier bai bèk riba e parti sikologia. Ya. E kantidat di kasonan Ya a aumenta of na baha? Tin mas tantu cliente? Kasonan a aumenta drastis, vooral despues di covid. Anto un dje motibunan ta ku covid, ora ku bo tin un trauma wantá of stress wantá, ora ku un kos ku ta bini ku ta Un stressor, nos ta bisa un stressor, es un kos ku ta duna stress, ta saka tur e kosnan ku ta tin abou bo mucha want'ei ku bo a warda den un ka kere ku nunka mas bo no ta atendé kuné, ta sak'el. Dus, kiko Covid a hasi? Covid di su so ku su so a trese hopi stress, a trese hopi trauma, a trese hopi grief, pero el a lanta serka hopi hende tambe kosnan ku ta tin skondé bin ariba. Dus awor Covid a pasa, ku Covid nos a mira ku despues di un aña ku ta tin Covid, Si mi no ta si mi no ta kòrda bon, depreshon, ansiedat ta e kos ku a subi mas tantu, despues depreshon. Pero e kasonan a bira tres pa kuater bia mas tantu. Dus awor aki mi sa ku el a sigui subi, pero mi no sa e sifrasnan for mi kabes mas. Dus awor aki tin hopi mas tantu kaso. Na Kòrsou mi sa di sikólogonan ku p'e aña kaba aki ya kaba no ta tuma mas hende, pasobra no tin mas kaminda pa pone pasobra e e. Anto no tin sufisiente sikólogo por di se, no? Bo tin Esei ta. Mi no sa ku mi tin ku bisa ku no tin sufisiente. Òf ta e pashèntnan ta hopi? E pashèntnan souiso ta hopi, pero den SVB pasobra ku ora bon un hende un bo bai un sikólogo, un seshon di sikólogo ta ongeveer shen binti florin pa ora. Pa bo mes tin ku paga e kos ei bo mester di por lo ménos si un kos ku ta ménos kompliká bo tin bo ta bara di ocho pa diesdos seshon sigur. Ke mendi bo tin e ta e ta kosta hopi. Dus si bo no tin sufisiente bo tin SVB tambe ku tin un kantidat limitá di sikólogo. Pasobra kòrda bon SVB tambe si nan pone tur sikólogo aden uiteindelijk e gastunan bo no por balansá. Dus e ta un problema. Anto p'esei mi ta kere ku E kos aki no ta un kos ku un sikólogo òf un instansha por resolvé su so, ta un kos di traha huntu. Ami ta ègt un hende ku ta kere den traha huntu. Kiko ta e síntomanan di un hende ku tin depreshon? Nos ta tendé hopi, no? Sí, depreshon ta e sintimentu, unu, dos karakterístikanan prinsipal Ta tristesa, un tristesa ku no ta bai, un tristesa ku ta asina pisá ku bo no por kit'é fi bo kurpa, anto e u dos e gana di no hasi nada. Gana si ántes bo tabata gusta kana òf bai keiru òf bai dal un kòfi, di ripiente esei nos yama anhedonie. I ansiedat? Sí, esei ta depreshon, ansiedat, bo ta sa mesora nervioso, hansha, hansha, kurason ta bati, bo por hala rosea, e Hipertension. e e ta hopi hende ta yama kon ta bisa? Hiper. Hipervig Ventilatie. hiperventilatie, pero esei ta paniekaanval ku ta un forma di ansiedat. Dus antes antes nan tabata usa en bèrdat hiperventilatie, pero masha dia nos ta usa paniekaanval. Ku bo kurason ta kuminsá bati, e ta pik den dos pa sinku minüt, despues e ta baha, pero hende ta keda ku asina tantu miedu pa esei ripití, ku bo sa nan ta tene, nan ta, bo sa bo ta keda ku mas miedu ku ta hasié mas pió. Sí, aangezien ke e tempu e tin ku bai djis, E tempu a yega. Anto Lili, end of the treatment, algu positivo. Algu positivo, Bo no tin mester di hasi e kos aki bo so. Si bo ta sinta ku kualke doló, kualke tristesa, bo no por drumi bon, doló di kabes, whatever ku bo ta hasi, bo no mester karg'el bo so. Mi sa ku na Kòrsou tin hopi tabú, si bo ta bai sikólogo ta loko bo ta. Mi ke bisa nos tur tin un lokura den nos. Ke men di nos sinti bo apart, pasobra tur hende tin un kos ku bo por biba, Nos tur ta malu. ku bo konsiderá ku ta un lokura. Ke men di lokura no ta eksistí. Ke men di buska yudansa, bo no mester hasié bo so. Ami ta kere na promé lugá Ku tin un Dios ku ta yuda, ku ta salba, ku ta sana, Aleluya. pero mi ta kere tambe ku tin ora bo mester wende pa papia kuné. Sí, ku Dios mes ta Ku manda Dios riba ta bo manda den bo kaminda. kaminda. Sigur, no? Anto e ta bon pa bo por buska e yudansa, no karga bo tristesa bo so. E echo ku jefrou ta un kristian, ya, e ta yuda den bo trabou? Klaro, pasobra ora ku kos bira hopi, ami ta seka Dios mi ta bai. P'esei ta hopi bia mi, si un kliente puntra mi ta bisa tambe, e ta yuda hopi. Pasobra atrobe tin Boso un duna pas. nan e terapia tambe komo parti di e behandeling, bisa dan Dios, etcetera? E ta depende, pasobra bo mi mi kerensha mi no tin mag pas'é oblig'é riba un kliente. E si tin momento ku mi ta sinti ku e ta van tu pase mi ta puntra e kliente semper si e ta deseá pa mi bis'el e algu tokante di Dios. Enton mi ta hopi eerlijk. Anto si e kliente a bisa no, Ta no, pasobra el a bin serka mi komo kristian, el a bin serka mi komo sikólogo. Ya. Anto, loke ta interesante por ta pa nos papia un dia kon hopi di e terapianan, dus cognitief gedragstherapie, schematerapie, tin un base di Bijbel den dje, ku eigenlijk nos no ta ni bewust den dje. Kai Anto, ariba, si, si. anto uiteindelijk hopi bia komo kristiannan nos tin asina miedu di bai serka sikólogo, pasobra ta manera kos ku sea ta òf ta Dios òf ta sikólogo. No, tin kuenta, Dios no tin riba Dios. Kebe niun sikólogo, sikiater, ni maske ku nan ke òf no, no por kompetí ku Dios. Dios ta Dios. Pero no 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 ta nifiká ku si pasobra ami ta kristian, si mi bai serka un sikólogo, Dios a faya. Pasobra meskos ku Dios a krea medisina pa dabo remedio ora bo kurpa ta malu, e por duna bo un hende pa papia kuné tambe ora ku algu no ta bai bon ku bo emoshonnan. Sí, profeshonal, eh? Sí, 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 sí. Jammer, e ora yega. Sí, pordona mi, pordona mi, pero Sí, sí, sí. mi ta willing pa next time mi bini, nos ta Sí. papia dos, tres bia, pasobra mi ta stima duna informacion sin Esta de bon. papia ke bendi. Nos tambe Sí. tin boshi pregunta mas. Hopi Sí, bon. ta hopi interesante. Sí, hopi. Hopi importante tambe y naturalmente nos ta desea cu e señora psicologo, señora Jolene, Jolene Sí. Constancia Lo bishita nos un próximo bia. Sigur, ku mil Sí, mi amor. ta kere ku nos oyentenan tambe a risibí hopi informashon balioso. I tin hopi kos mas ku nos tin gana di puntra i nos tin gana di sa. Ta importante. Anto dispensá mi Barsi, komo hende muhé mi ta hopi orguyoso di dje. Ah, sí. Sigur, no? Sí. No, mi ta kontentu. Nos Kòrsou, gloria na Dios. Sí, no, ta un persona speshal, no? Sí, sigur, Un persona sigur. speshal, un profeshonal Sí. ku por yuda nos pueblo den hopi kos. Sí, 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 sí. Vooral den un tempu asina aki ku Sigur ta ku sí. asina difísil. Sí. Hopi hende ku preokupashonnan, depreshon, ansha, miedu, Anto, angustia. pa lokual ku el a bisa, e kasonan a oumentá. E kasonan a oumentá i tin tendensia di sigui oumentá tambe, no? Sí, si nos no hasi nada, e ta sigui oumentá. Anto tin hopi kos ku nos por prevení. Pues ami ta kere tambe den Preis di prevenshon. kuminda, preis di kuminda tambe por hinka hende den Panico, depresion, ansha. Cuminda ta basic hè. Si mi no por cuminda ta nifica sobrevivencia. Asina mi tin cos cu mi no por sobrevivi, e ta saca tur cos fi balansa. Pero mi no por, ami su hende su problema ta problema financiero, ami no tin hopi cos cu mi por haci. Ke men e hende mester por tin un, osea, un bepaalde basis pa despues cu bo por yuda e hende. Pasobra si hende ta bini tin hamber, kon mi ta hasi yud'é? Bo mester dun'é pan. Eksaktamente. I mi ta maginá mi un mama ta bisa, wou, mi tin tres yu ta bisa nan tin hamber, ta kon mi ta hasi? E mama ainda ta bisa, bo ta wanta e hamber, pero. Pero bo yunan. Sí, bo por lag'é. Shonan. Sí. Graag lo mi ta e otro bia. Sí, Ku mil wak, amor. nos ta komprendé. Wak e agenda pa nos, please. Mi ta bon, mi ta manda e fechanan. Sí. Bo, un placer, oyentenan masha danki, un placer i te próksimo bia. Danki, Amen. danki, ku Dios ke. Señora. Sí. Sí, sí. Asina aki, kerido oyente, nos a nos tabata tin huntu ku nos e profeshonal sikólogo señora Ijolèn Constancia Klaber, ya, a duna nos informashonnan sumamente balioso awe meinta. Nos ta gradisiele pa a duna nos e informashonnan i nos ta gradisi bo tambe, kerido oyente, Pa e sintonia, Dios bendiciona bo ricamente, nos ta spera, nos tin sigur cu bo a disfruta ya di tur e informacionnan cu bo a ricibi y nos ta continua awor cu e programa, si. Sí, Gerda te yeki nan ta zwaai man bisa Sí, cinco un minuut. change of plan. A ver, sí, no, m'a bisa na principio sí, ke Sí. programa lo ta un tiki otro be. Aha. Anto locual mi ke bisa no, señor Barsi, Sí. no, pa bo mira cu nos lo bay comenta un tiki, no, kico e psicologo aki a papia di dje. Anto mi ta bisa asina ki señor Barsi tin experiencia tambe riba e partinan, ya, medico cu tur esena. Ta tin geval cu bo ta bisa asina ki un hende por ta enfermo, anto door di solamente papia cune, ke men ta tin un orea habri p'e, cu ya esey a cuminsa trece e sanacion. Sigur no, sigur. Mi ta kòrda kla kla un señora ta hopi preokupá, ya, hopi preokupá. E señora ki mi ke sa pa kolmo e mes tambe ta traha na SVB. Aki na abo, si. Si, na SVB e ta traha, ta hopi preokupá. Anto e ra bini eigenlijk no serka mi, serka mi ruman muhé ku ta kapster. Anto mi a papia ku nele, el a papia ku mi, konta mi su problema, anto mi di, mi a refirié na e asuntu di Beibel ku ta bisa, Bin serka mi tur esnan ku ta kansá i kargá, i e ta duna, Hesus ta duna bo deskanso, duna bo pas. Anto mi a hasi orashon kuné, i manera nos a kaba di hasi orashon, Mesora bo a mira un cambio den dje, e di maya un pas, etcetera. Bonita. Awor, awor dikon? Awor e punto ta bin, dikon bini? E tabata un tal manera, el a haña, mi ta yam'é ya un tratamentu einan, un treatment, anto cambio a bin. Awor nos ta Bon, bisa, mi ta dikon? kere, mi ta kere, mi ta kere dos kos, no? Mi ta kere ku e señor a konosé mi, e sa den kiko mi a pasa den, e a pone konfiansa den mi, e a mira ku mi a sali for di mi problemanan, anto mi a bis'é, Anta Hesus a yuda mi. Ya? Anto e ta bisa, mi ta kere a pensa, ey, si Hesus por yuda bo, e por yuda mi tambe. Sí. Ora mi por saca afó cu e ta un asunto di den bo mente y na e asunto ta cuminsa tra. Den bo mente no. So e ta usa su cabes no, e ta cuminsa pensa, e ta bisa mi ta kere cu e meneer aki por bisa mi algo den e direccion aki nan, ami scuchele no. Kesi so mi a cuminsa bisa wak mi tambe tabata tin hopi problema ya, anto Bo sa ku mi ta tin hopi problema, bo sa kon ku mi a sali for di nan i ku mi a bira un otro persona awor aki. Anto e sa mi geval, ya e ta mira ku mi ta eksitoso, anto e ta bisa, ok, mi ta skucha bo, kon bo a sali for dje problema? Anto mi di ku bo, asina aki, ya, di un dia mi tambe a konfia den Hesus, mi a konfia den e E sugerencia ku e ta duna aki, bin serka mi esnan ku ta kansa i kargá, e invitashon, mi a disidí di papia kuné, ya, di pone mi karga riba dje i padan mi a sinti mi trankil, mi a sinti mi na pas. Sí, sí, awor e meneer Barsi ta papia ku di karga. Sí. Dus e karga eigenlijk si bo nos wak bon e ora e ta pesa nos, no? Sí. Sí, anto bo tin ku wòrdu librá di esei, e karga. Sí, bo ta keda pensa. E karga por wòrdu formá dor di hopi kos pareu. Sí. Por ehempel, problema finansiero, Sí. problema di famia, problema emoshon di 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 laga nos bisa di matrimonio. Sí. Ya, tur eseinan no, desempleo, nan tur huntu ta bira un peso, bo ta bisa bo no mira salida. Anto bo ta keda pensa riba e kos ei, keda pensa. Bo ta keda pensa pasobra bo no sa kon pa sali for dje. Juist. Ahora nos ta bai bek atrobe, ke men e liberashon ta bai bini atraves di e mente. Bo mente, si. Si, atraves di e mente ku yudansa di Señor Dios. Si, un milager ta sosodé. Si. Ke disi, lokual ku Hesus a primintí ta sosodé. Ya, El a bisa bo, Bin serka mi, abo ku ta kansá i kargá ku tur bo problemanan, i ami ta duna bo un pas den momento. Pasobra e momento ei bo no tin pas, no? No. E momento ei bo ta tristu. Bo ta preokupá. Bo tin worries. Bo tin miedu pa futuro. Bo no ta mira e ik zit niet meer zitten. Ya, bo no ta mira kon bo ta sali padilanti. Ya, tur bo mundu a kai den otro. Bo ta deprimí. Ya, bo no ta mira kon bo ta sigui padilanti ku bo bida. Ya, bo ta dependé di hende. Ya, kisas bo ta biba na kas di hende, ya, bo no tin trabou, ta, bo ta kome di nan, bo ta bebe di nan, bo ta baña di nan, bo ta bisti di nan, pasobra bo ta desempleá. Kisas bo ta na kas di un ruman, ya, e ta sòru pa bo, e ta kuida pa bo, pero kisas bo tabata un hende ku semper tabata sòru pa bo mes, pero dor di un problema kisas bo a pèrdè trabou, kisas bo a bira adikto, ya, Òf malesa. òf malesa. Ya a pone ku bo a pèrdè trabou, dor ku bo a pèrdè trabou bo no por paga kas, bo a pèrdè bo kas, bo a pèrdè bo outo, ya, anto baña bo ta bai trèk in seka ruman, anto awor ta di dje bo ta kome, di dje bo ta bisti, di dje bo ta haña dak, etsetera, anto bo bo ke sali bèk for di e problemanan einan, for di e situatie ei, ya, anto huntu kuné tambe bo ta haña hendenan. Ku ta papia malu di bo, mustra dede riba bo, bisa bo, Yesu, kon bo a kai asina ei? Kon bo a bira asina ei? Kon bo a pèrdè bo kas? Kon bo por laga nan kita bo kas wi bo? Kon bo por laga nan kita bo outo? Wow, ta hopi kos Etsetera. e ora Ta hopi kos, hopi peso. Bo komprendé? E ke si bo ta bo ta bira bini den un kayehon sin salida. Anto e ora ei ta un milager so por yuda bo. Un milager so. Anto einan Hesus, p'esei Hesus sa ku tin hendenan ta bai ku ta bai haña nan den situashonnan asin'ei, ya. Anto e ta ofresé bo e yudansa, pasobra Dios ta amor. E ta amor. E ke yuda nos tur. Sí, asina, sí, korekto. Awor e tambe e sikólogo a papia di dje ku tin hende ta sinti manera un kos chikitu. Laga nos Sí. Sí, pero eri nan mes awor, den nan mes a bai hasi e kos un kos, un drama. E no ta asina. Niun hende no a bisa bo ta asina, dòkter no a bisa, pero bo mes ta bai pensa tambe, no? Djosa e kos ta kanser, djosa ta esaki. Sí. Sí. Sí, claro. Of kiko ta bay pasa ku mi, mi tin ku bay hospital, mi tin ku esaki. Esei tambe ta bira un. Bo ta kuminsá preokupá pa mañan. Korekto. Kon di kon mi kon mi yunan ta bay hasi ora mi ntei. Ya. Si mi muri, ki ta koi ki ta para di nan? Sí, djosa mi tin pèrdè trabou tambe pasobra, ya. Sí. Ta kon kiko nos por bisa un persona asina? Bon, bo sa Gerda, tin esaki tambe no mene e psicologo a bisa wori, tin hende ku tin hamber, ke disi hende ku no tin entrada, nan nan no tin finansas, anto e hende bo bin seri dje, bo por bisa tur kos pero e ta bisa mi tin hamber, bo comprende? Bo tin ku dun'é un pan, e psicologo a bisa, bo tin ku dun'é di kome. Ta esei ta su ta su doló, no? Anto mesun kos tambe ora mi bisa ku un hende ku tin tantu problema si e ka trèk in seka ruman òf seka tanta, ya, òf tio, whatever, wela, anto wak e tambe su problema ta mi no tin sèn. Mi no tin sèn pa paga mi kas, pa paga mi outo, mi a pèrdè mi kas, mi a pèrdè mi outo, mi mester pa mi bai bèk riba mi mes, mi mester un trabou pa mi por hür un kas, pa mi por hür un flat, ya, pa mi paga bus, bai trabou, etsetera. Ke si su problema ta finansiero tambe, ke si don e ta sali for dje problema dor di papia kuné so, pero e mester di e mester di sèn. No ta berdad? Sigur no. Juist. Ke tin problema ku bo papia ya ku hende bis'é no preocupa ya e kasá ta bin bek, e frei ta bin bek ya ban papia kuné etcetera ku papiamentu. Pero tin problema bai seka doño e kas papia kuné bis'é si dei paga bo otro aña ku kona aki. Sí, i ta bon pa nos sa tambe manera un psicólogo ta un hende di konfiansa. Ta hopi importante papia ku un hende di konfiansa. Pudi ser por ta un un ruman mas grandi, ya e por ta un pastor, nos no sa, pero un hende di confiansa ke men bert si bo tin algo tambe no ta necesario bay conta tur hende. No, bo mester conta un un na prome luga. I un hende cu conoce Dios, no? Na prome luga un hende cu conoce Dios ta bay papia cu Dios. Bo comprende? Anto bo ta pidi Dios Ya, pa mustra bo un hende pa bo bai seka dje. Manda un hende seka bo, pasobra bo no por bai puntra hende robes tampoko. Juist. Bo comprende? Bai puntra hende ku ta hinka bo den mas problema. Ya, ata hende di sa bo, ya, bai guli un par di bolita pa bo sali for dje problema. Bo comprende? Kesi bo tin wak bon seka ken bo ta bai. Ya, anto p'esei bo ta bai seka Dios prome. Mi kere bisa parti aki, por ta. Mi a bis'é kaba e parti di bin serka mi esnan ku ta kansá i kargá. Mi a bis'é kaba eigenlijk. Anto e nannan Dios awor ta bai hasi un milager, ya, ku e e ta kita e preokupashon. E debe dje kas a keda, e debe dje outo a keda, ya. Pero e ta duna bo un pas den momente ku bo por deal ku e situashon. Anto, huntu ku esei, Dios ta habri kaminda pa bo tambe. E ta habri kaminda pa bo tambe, pa bo por haña un trabou. Ya, si bo ke traha, bo ta haña trabou. Ya, modo ku bo por kuminsá haña bo entrada. Ya, Dios ta yuda den tur kos, pasobra Dios t'ei pa saka nos for e pos. Nada ta imposibel p'e. Nada no ta difísil p'e. Ya, einan nos ta. Ya, anto e experiencia ei e sirbidor aki tin. Amen, si. Ya, anto na final nos ke sera ke parti ku e psicologo tambe a bisa ku kasonan di depresion ya ku mester yudansa ta aumentando. Wow. Si, kasonan di depresion Ku trauma, ya, ku miedu, ansha, ya, ta oumentando den nos komunidat manera e sikólogo a bisa. Despues di covid masha hopi kaso a oumentá, e di mas ku tres, kuater bia mas tantu, ya, i nos ta mira tambe, nos a puntr'el e tokante di Oumento di preisnan di kuminda ku esei tambe ta kousa depreshon, ansha, angustia den nos komunidat. Sí, pasobra ta kuminsá ku preokupashon. Preokupá, Kon bo ta no? bai fix e? Kiko ta kome mañan? Kiko, mañan? Si, kiko ta pon, laga nos Ki ta bisa kome anochi. awe? No, before bo a kome Si, kaba anochi. o mañan. Si, mama ta puntra, kiko ta kome mañan? Ke si mas e preisnan subi, ménos sèn bo ta sobra pa kumpra kuminda mañan. Si. Ya, anto esei ta bira un preokupashon. Anto p'esei nos ta premirá tambe Un oumento, e lo sigui oumentá e kasonan di depreshon, kasonan di miedu, di angustia, etsetera. Nan lo sigui oumentá manera nos ta mira e tendensia ta bayendo aktualmente, preis ta subi tur dia, tur dia, tur dia. Anto manera nos ta mira tambe Vooral nos hendenan grandi e ta bisa ku hendenan ta koba onderstand, kon nan ta hasi? E hendenan ku ta koba penshun, kon nan ta hasi ku ta kuantu era bira mil florin pa luna? Kaminda nan ta bisa pa bo por biba normal, un bida desente bo mester tin di 2000 bai ariba, 2300 bai ariba, o nan tin solamente mil, ya, anto nan kalidat di bida ta baha hopi, ya, bo ta haña bo ta biba serka famia, depende di yu, depende di ruman, ya, biba serka ruman, etsetera, anto haña bo ta traha dos tres trabou siendo ku bo tin edat di penshun pa bira hende grandi, bo ta adulto. Ya, anto tur e kosnan aki ta kousa tambe depreshon, ya, tristesa den nos komunidat. Anto, kerido oyente, kere mi, ya, den esakinan tambe Dios ta Amen, yuda. amen. Sí, ta un bon notisia. Sí. Ku tin speransa. Tin speransa den Sí, Dios, no? sí. Sí, den Dios. Bo ta pone bo fe den Dios, pasobra Dios ta nos Tata, i meskos ku un bon tata ta sòru pa su yu, Ya pa su yu no falta nada. Un bon tata ke pa su yu ta felis. Asina Dios tambe, ya ku ta un bon tata pa nos, mas mihó ku nos mes ku ta pekador. Ya, Dios santu, Dios di amor, e ke sòru pa bo. Abo tin ku pone fe den dje. Abo tin ku pone bo konfiansa den dje. Abo tin ku papia kuné. Ya, anto e ta yuda bo sigur sigur. Pasobra Dios ke pa nos tur bin bèk serka dje. Ya meskos ke yu pèrdí, e tata ta kontentu ora e yu a bin kas bèk. Asina, ya, Dios tambe ta kontentu ora bo yam'é pa pa yudansa. Ta e mes ta invitá bo, ta bisa bo, Bini serka mi, esunnan ku ta kansá i kargá, i ami ta duna bo deskanso, duna bo pas, duna bo yudansa. E mes ta bisa bo, Buska promé e Reino di Dios, ya, i tur lokual bo tin mester lo wòrdu duná na bo di mes. La. E ta bisa bo, Ami ta e bon wardadó, ya, bini serka mi i lo bo no tin falta di nada. Danki meneer Barsi. Si, bunita tòg e manera ku e programa aki por a finalisá ku tin speransa. Pero otro bia nos lo sigui cu e psicologo pasobra Nos ke bisa asina aki, Sí. nos tin e psicologonan un humano pecador, pero e mihó psicologo, e mihó psicologo ta Cristo Jesus. Sí, semper. Amen, e por yuda bo cu tur cos. Sí, Cristo Jesus tambe cu a pasa den tur tur cos, ke men e sa Kiko nos por nos por pasa den dje i sa kiko nos ta sinti ora nos ta pasa sierto kosnan den dje. Sí, pero ta bon, manera e sikólogo a bisa, ta bon pa nos por bai serka sikólogonan meskos ku nos ta bai serka dòkter, nos ta buska yudansa, nos ta bai hospital buska yudansa, serka e profeshonalnan, bai serka un sikólogo tambe, ya. Laga Dios mustra bo si serka kua bo ta bai, ya, pero. Bai serka un psicólogo no ta no ta nada robes, no ta nada robes, al contrario e por ta bon, ya, Sí, un hende ku e ta profesional. eksperensia, e ta profesional, e tin su El a studia pa e studia, kos. korekto. Anto e tin tambe henter e e parti, e background di fe ora Bo un hende por ta mucha sigui bin ariba ke men Fe den bariki mama Bo ta di. comprende? Era papia fe di un fetus fe ora den bariki mama ya Correcto. e sa caba con bo mente ta desaroya. Sí. Con e Sí. tin ca den otro. Sí, sí. Tur e fasenan. Sí. Ya. Mescos cu ya. Ta yuda bo. Mi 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 tin cu ran cu djente mi ta bay un dentista toch? Sí. Awel asina no. Asina, Dios ta Manera grandi. bisa bai psicólogo no ke mende bo ta bo ta loko. No, no, no. Absolutamente No, ku no. absolutamente ku no. Ta loko pa bo. Si. Si. Aha, Si. si Gerda. Asina nos a yega na final di e programa Nos Ke Sa. Aha. Si. Nos ta gradisí kada un kliente ku oyente ku a kompañá nos. Un djis aki ta bin asuntu di kliente, pero awor aki ta oyente. Sí, anto awendia den hopi, ya, manera e sikólogonan tambe ta yama nan pashènt. Nan bisa pashènt hopi kaminda mas, no? Ta kliente, sí. Kliente, korekto. So, oyentenan, masha masha danki un bia mas. Dios bendishoná bosan rikamente. Un dushi wikènt. Kuida kurpa, esunnan ku ta riba e kayanan di Kòrsou, bai poko poko poko, por fabor. Anto kiko ruman Bars ta bisa? No drive? Loko loko. No, bai poko poko, di bèrdat. Bi poko poko? Sí, di kurason nos ta bisa esei, bai poko poko. Keda den orashon, bo por asta lokual ku nos ta hasi tambe, ora pa tur hende riba kaminda. Sí, ora pa nan, sí, pa Dios cuida di nan tambe. Así, nos ta ora pa nos famia, nos ta ora pa nos bisiñanan i nos ta ora pa tur esnan rondó di nos. Nos ta ora pa e pueblo di Kòrsou, ya, rònt mundu, asina ta sea altamente bendishoná. Sí. Sí. Tabata un dushi programa. Sigur, si. Hopi informativo. Hopi informativo, si. Si, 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 nos si. ke gradisí e sikólogo. Si. Anto pa mi bisa frankamente, ami no tabata sa mes ku tabata tin sikólogo, sikólogo klíniko tambe. Si, mi no tabata sa. Pasobra hopi bia nos ta Tin tene diferente ramo di Juist, sikólogo, bo ta tene no? sikólogo, bo ta pensa riba esun general ei, bo ta kere tur hende ta bai, ya. Fásilmente òf outomátikamente seka e sikólogo ei. Pero awe nos a skucha ke men esei ta e programa Nos Ke Sa. Ku Sí, kada tin dia sikólogo nos ta di sa mas mucha, tantu. tin Sigur no? sikólogo di hende muhé so, Sigur no? tin sikólogo pa hende hòmber so tambe, pa hende mas adulto, pa adolesente, Sigur. ya, tin pa asuntunan di mente, asuntunan laga nos bisa di di matrimonio. Di divorcio. Sí, sí. Ya, bo ya, mi ke bende. No, pasobra esunnan na Kòrsou kaminda laga nos bisa bo bo bai na mori papia via di SVB ta alguno, pero hopi bia nan mes sí ta spesialisá riba sierto terenonan tiki mas profundo. Ami no tabata sa ku bo por pidi bo huisdòkter pa bo bai un sikólogo. Sigur no? Ya. Si, sigur, sigur. Ya no sa, oyente. Si. Ami no ta sa, pero awor nos a ya sa. Si. Ku bo ta sinti depresion, bo ta sinti ansha, angustia, Si, tur ta kai miedu, bou di un malesa. òf bo tin problemanan ku kasá, Si. problema ku yu, òf problema ku adikshon. Si, pasobra un hende ku ta sinti depresion, sinti tur e kos, e ta nifiká e no por funshoná normal. No. Si, pudi ser ta asta AO, nos sa di hopi hende ku ta AO hopi tempu. No, nos por bisa malu bo ta. Sí, Bo ta malu. Bo no por bai trabou, bo no funciona na cas manera mester ta. Sí, e ta e ta Wak, si bo tristu. tin grip, bo ta malu. Pero si bo kibra pia tambe, bo ta malu. Claro, sí, sí. Si bo tin depresion tambe, bo ta malu. Si bo tin adiccion tambe, bo ta malu. Pasobra bo no funciona bon. Ta berdad? I asina e oyente nos a yega na fin di bo programa. Nos ke sa. Tabata un bendicion pa por sirbi bo y mes ora si nos ta pasa pa e siguiente programa intitula Medico Misionero Bio Naturista. Y querido oyente Dios bendiciona bo ricamente y Awe meinta un meinta sumamente bendishoná. Nos kier gradisí bo pa bo sintonia, oyente, i nos kier bisa bo ku Dios ta bon. Dios den su amor pa nos a pone disponibel, ya, e yerbanan, e blachinan, e raisnan di mata, e frutanan, e berduranan, ya, komo suplemento, ya, pa sanashon di henter e nashon. Bo ta kòrda? Fo'i prinsipio di mundu, Dios no a hinka Adam ku Eva den kas di blòki. E no a duna nan an kímiko, e no a duna nan angua, pero el a duna nan e fruta i e bèrduranan. ya, indikando nan ku esaki ta e mihó forma pa bo mantené bo salú. Sí, e rebistanan asta usando e frutanan, e berduranan, e yerbanan, nunka bosan lo bira malu. Ya, i ora nos mantené nos mes na e método aki di Dios, nos por tin garantia ku Dios lo yuda nos pa medio di su suplimentonan, ya, pa medio di su yerbanan, ya, natural, di e forma natural. I nos tin testimonio tambe, ya, kon e yerbanan e e den kapsula di bionaturista, ya, di mas alta kalidat. Manera nos sa, bionaturista tin e sertifikado di ISO, International Standard Organization, ya, esei ta garantia ku nos Suplementonan a wòrdu kontrolá, investigá, analisá den laboratorio i nan a otorgá nos na Suisa ya e sertifikado tan kotisá ku tantu hende ta deseá ya ku tur kompania na mundu ta deseá di tin e sertifikado di ISO, sertifikado ya ku ta un garantia di Kalidat, ku bo produkto di mas alta kalidat. I ta bon pa nos bisa ku e kapsulanan di Bionaturista tur ta di gelatina, ya, sino bo no por haña e sertifikado di ISO, ya, ku ta para pa kalidat. P'esei nos produktonan ta 100% natural i e kapsulanan di Bionaturista nan ta digerí asina nan haña un tiki húmedo, bo pone riba bo lenga ya kaba e mes ta dirti, ya, den bo boka mes e ta dirti, ya, asina fásil e ta digerí. Kerido oyente, e ta 100% natural, e ta vegetal, e ta kompletamente di gelatina i no di plastic, di gelatina. E kapsulanan di Bionaturista ta di mas alta kalidat na mundu i nos tin testimonio di esaki tambe ya di nos flamante CEO, e presidente ya doktora e abogado ya doktora Carolina Silva Priselac kende lo bai duna un testifikashon awe meinta ya un charla tokante di e sertifikado di ISO, International Standard Organization. Skuch'ele. Señora Carolina, Doctora Carolina Silva Priselac ta presidente di Bionaturista Mundial, ya cu su sede na Peru. Bionaturista ta e prome, ya, laboratorio di suplementonan na Peru. Nos tin mas di 35 aña di eksistensia i 55 aña di eksperensia. E fundador pionero di e promé laboratorio na Peru ta señor Blas Silva, kende ta e fundador ya di Bionaturista na Peru a wòrdu elegí dor di prensa internashonal i prensa latino komo e mihó biólogo di henter Amérika Latina. Ya ke desir akinan ta papia di un señor, un genio riba terenonan di medesina natural. I esei nos tin e privilegio ku e ta e fundador di Bionaturista na Peru i na Kòrsou. Skucha e testimonio aki di Carolina, señora Doktora Carolina Silva Priselac. Muy buenas tardes, querido Ángel, nuestro representante en este hermoso país de Curazao, un país que realmente nos llena de orgullo estar con la presencia de la marca Bionaturista, los mejores productos naturales elaborados en Perú para poder mejorar la alimentación, salud y belleza de esta isla maravillosa. de Curazao. Un abrazo enorme también a toda la linda gente de radio que están siempre pendientes de Ángel y sus eh, tan impactantes recomendaciones para mejorar la calidad de vida. Te cuento, querido Ángel, que Bionaturista ha renovado su certificación ISO 9001. Seguimos reafirmando nuestro compromiso con la excelencia total y la calidad. Nos enorgullece en anunciar que hemos renovado con excelencia nuestra certificación ISO 9001-2015, un estándar internacional requisito para establecer un sistema de gestión de calidad total, con el fin de lograr políticas y objetivos de calidad para operar cumpliendo con todos los más exigentes requisitos de los clientes y las partes interesadas a nivel mundial. Bionaturista siempre mejora la satisfacción total al cliente mediante la implementación eficaz de un sistema de gestión de la calidad, incluidos, por ejemplo, procesos de mejora del sistema y la garantía de conformidad con todos los requisitos normativos y legales aplicables y del cliente. Mi nombre, Carolina Silva, CEO de la marca más importante de productos naturales en el Perú y también en el Curazao. Estoy muy orgullosa de eh, comunicar esta recertificación con excelencia de ISO 9001-2015, otorgada por la empresa eh, de certificaciones a nivel mundial más importante y con mayor renombre, la SGS. Cuando ustedes, querido Ángel y toda la linda gente de Curazao, adquiere un producto de la marca Bio Naturista, adquiere un producto de la más alta calidad, confiable y 100% seguro. Muchísimas bendiciones y éxitos a toda la linda familia de Bio Naturista Curazao, encabezada por nuestro querido Ángel. Amen. B'a b'a skuch'el awe meinta, si, kaminda doktora e abogado si Carolina Silva Priselak ta anunsiá ku tur e produktonan di Bionaturista ya a risibí e sertifikado mundial kotisá di mas alta kalidat na mundu, ku ta e ISO 9001 2025. Ya, esei ta nifiká ku e produktonan di nos aki na Kòrsou tur ta di mas alta kalidat, nan ta konfiabel, sigur, higiéniko i garantisá. I tambe nos di Bionaturista Curaçao ta wòrdu ouspisiá, ya, bou di e wowonan di Departamento di Inspectie der Medicijnen di Kòrsou, ya. Nos ta traha bou di nan ku outorisashon di Inspectie der Medicijnen di Curaçao. Esei ta garantia ku e pueblo di Kòrsou si por ta trankil ora nan kumpra e suplementonan di Bionaturista. Bo por ta konfiabel, bo por ta sigur, bo ta tin garantia ku bo ta risibí solamente kalidat. Ya na Bio Naturista Kòrsou i Fabien Pueblo di Kòrsou pasobra Bio Naturista a demostrá tambe ya nos tin testimonionan kon hendenan ta risibiendo nan salú na Bio Naturista i awe meinta kerido ruman ta tur nacion ta bini na Bio Naturista nos tin testimonio di un Meneer Dominicano, ya, cu ta sumamente contento. Era bay su pais, era bini en tur caminda era bay. Dokternan no por yud'é. Na Bionaturista era wordo yuda. Scucha, e meneer aki di traha no por traha mas, e mester cera su garashi, ya, bay su pais, bay busca yudansa, nada. Ta ora a bin Kòrsou bèk na Bionaturista e raña su yudansa. Skucha e testimonio aki. Usando e kartílago de tiburon, e mihó suplemento pa dolornan di rudia, doló di wesu, doló di lomba, hernia, artritis, reumatismo, ya, i muchu mas, ya, ta kartílago de tiburon. Esun ku ta manda bo, esun gampion. Esei puntra p'e. Feliz dia pa tur hende ke por tende mi testimonio. Mi nombre ta Juan Salas. E mi ta certifica ke e producto aki di cartílago de. Sí, cartílago de tiburon. Cartílago de tiburón ta un bon producto cu ta duna hopi resultado. Pasobra mi edad ta 62 aña, mi ta mecánico. M'a bai di dokter na Santo Domingo pasobra e medicina cu nan tabata duna mi kinanan no tabata funciona mi 100%. Anto m'a tuma un tratamento pero ainda m'a bin na Kòrsou mi tabata sinti mi culpa debil y dolor di pia de rodilla y e ora m'a cuminsa tuma e cartílago de tiburón m'a mehora hopi hopi hopi. Pasobra prome cu m'a bay Santo Domingo ami a cera mi garashi dor cu mi no por traha mes aña 2024 te awor aki mi ta trahando y mi ta recomenda tur hende cu por o tin mester liye usele pasobra e ta hopi bon. E producto de Bionaturista ta un producto hopi bon. Cartílago de tiburón, bo nan ta bay sinti e diferencia den su culpa ora nan te hacié, nan ta usele sigur sigur. Bendicion pa tur hende. Amen. Bo a tendele, cartílago di tiburon pa wesu gastá, slijtage, doló di rudia, doló di brasa, doló di skouder, doló di hernia, ya, artritis, reumatismo, cartílago di tiburon ta esun gampion. I nos tin mas testimonio awor aki, masha hopi hende mes ku tin grip, tosamentu, slijm ku ta enstanká, ya, hopi hende tambe ta pega otro. Hopi hende tambe pa motibu di e stof di Sahara ku ta bai den bo garganta bo ta bira malu. Ata e solushon aki, Propol, Propol Defense. Skucha. Siman pasá djabièrnè a pasa na Bio Naturista pasobra mi tata tin un verkoud hopi fuerte ku e slijm ta pega den su pechu ku no por a sali fásil. Anto na Bio Naturista Nos a bin haña un wea Propol Defense ku ta saka tur slijm den un pa dos tres dia. Te awe mi mester a bolbe pas na bia naturista atrobe pa mi bolbe kumpra un bòter bon ku el a funshoná pa mi por bai kuné Hulanda pasobra e bòter aki ta super bon pa usa. Amen mi rumannan. Propol e ta un jarabe ya masha masha bon mes e tin honing den dje e tin Siboyo, ya, e tin mas ingrediente den dje, ya, masha masha bon mes pa limpia bo pulmon, bo garganta, slijm, tosamentu, ya, esaki bo tin mester, ya, pasa busk'el awe mes. Kòrda ku nos tin e kamu kamu tambe ta kapsula ku ta fásil pa digerí, kapsula, ya, ku ta di gelatina. Tur nos capsulanan ta di gelatina, ya, puro natural, shen por shento natural, bou di e wowo, ya, di inspectie di medicina, ya. Camu camu, e shimarucu natural, grandi, dushi di Peru, buskele awe mes. Pa tur hende cu tin problema cu verkoud, corda busca bo camu camu. Tambe pa hendenan ku tin problema ku kolesteròl, ya, sea bo kolesteròl ta haltu òf e kolesteròl malu ta haltu òf e ta bou, òf bo kolesteròl bon ta bon òf ta malu, etsetera, no importá kon bo kolesteròl ta, E lesi soya ta regul'é, ya, pone tantu esun bon komo esun malu na nivel tremendamente bon, únikamente bon, manera Dios so por, ya, ku lesi soya, ya. Pasa na Bionaturista, skucha e testimonio aki. Saludo. Mi kier a duna un testimonio. Mi colesterol bon i mi malu tabata altu. Mi a tende di bionaturista i nan a ofrece mi lechi soya. Masha bon mes. Denter di tres siman pa un luna Mi kolesterol tabata hopi bon mes, masha bunita. Mi ta gradisi Dios. Danki Señor, danki. Amen, bo tende, tur hende ta haña nan salú bèk. Na unda? Na Bionaturista, pasobra nos ta ku Dios. Ya, i Dios ta yuda nos. Nos tin tambe testimonio pa hendenan ku tin problema ku sirkulashon di sanger. Anto kòrda buska bo vari. Vari ta e suplemento ku hasi milager aki na Kòrsou. Un suplemento masha yayá, masha gustá, masha mimá. Tur hende ta stim'é, tur hende ta kuid'é. Vari di último, ya, riba e tereno di sirkulashon di sanger, ya. Vari, esun mihó na mundu, e ta pone bo hari bèk. Ya, skucha e testimonio aki di Vari. Kòrda buska bo Vari awe, hè. Bon tardi oyentesnan. Mi tabata un persona ku ta tin hopi dolor di pia. Kram ta sufri mi esei. Mi a sinti hopi dolor di dia nochi. Mi no por a kana. A konsehá mi pa kumpra e sumento komo Vari. Vari a yuda mi bon. Mi tin tres luna tur zele. Mi n'tin kram mas. Mi no tin na mi ta kana, mi ta move kon ku mi ke. Awor aki a kuminsá ta kore tambe pasobra mi no por a kore. Hopi bon. Dios bendishoná bosan. Permití mi ripití e kos aki. Bo sa, un hende ku no por kana ta hopi tristu, bo sa. Ya, bananse, bo ta kana, bo ta traha, ya, bo ta bai tur kaminda, ya. Awor di repente bo no por kana. Bo ta bai tur dòkter i un por yuda bo. Bo ta bin bia na turista, bo ta haña un suplemento, ta yuda bo mes dia, ya. Anto awor no solamente bo ta kana, bo ta kore tambe. Bo ta komprende kon bunita bia na turista ta? Bo ta komprende dikon tur hende ta bia na turistanan ke bini? Tur hende ta biniendo bia na turista. Mi ta un fiel cliente di Bionaturista. E ta yuda nos bon cu nos salud. Dios bendiciona e lugar aki p'e sigui yuda nos. Amen. Kerido oyente, ya, skucha mas testimonio aki. Saludos! Mi ta un cliente di Bionaturista. Pareu cu un hende mester hik ke tin dolor, mesora mi ta bisa nan pa bai Bionaturista. Anto e dama aki ta un verpleegkundige di Sehos. Ya, e tambe era traha na CMC, pero ora ke tende un hende ta malu, unda bo ta kere ta mand'é? Manera a bisa bo ei, ya, bio naturista e ta mand'ele, kerido oyente, ya. Bio bio naturista es salud Bio bio naturista es alimentacion Bio bio naturista es belleza Bio bio naturista Bio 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 naturista Bio bio naturista Bio bio. Bio naturista bo tienda di salud Ya number uno ku di produktonan di mas alta kalidat es ouspisiá ya dor di International Standard Organization dor di ISO ya ku ta situá na Suisa, Zwitserland, ya e instansia di mas haltu riba kòntròl Análisis, investigashon di produktonan su kalidat. Bio Naturista ta e orguyoso ya ku nos tin e sertifikado ya di ISO. Esei ta nifiká ku e pueblo di Kòrsou por tin garantia ku e produktonan di Bionaturista ta shen por shento, doshen por shento, treshen por shento natural, ya, i nan ta sigur, nan ta di mas alta kalidat, konfiabel i sigur i garantisá. I tur e kapsulanan di Bionaturista ta di gelatina, bo ta digerí nan dushi, fásil, e ta slep bai abou, shlup! I e ta digerí mesora den bo boka, kerido oyente, ya, pasobra ta puro gelatina, 100% gelatina natural, bio naturista, e mihó tienda di salun pa lokual ta produktonan natural. I. Nos tin mas testimonio pa bo. Ya, bo ta un hende ku tabata malu, ya, bo a bira swak, kurpa a bira swak, kurpa a bira debel, ya. Anto nos tin un suplemento ku ta duna bo forsa. Ya, hasi bo muskulonan fuerte, tur bo muskulonan. Anto skuch'é, e yama levadura de serbesa. Bon dia bon dia, ami ta usa e suplemento di e levadura de cerveza cu mi ta cumpra cerca Roman Barsi. E remedi aki ta tremendo. Mi ta traha henter dia cu mucha, mi tin forsa cu mi por traha e ocho oranan ey y mas. Ademas tambe mi cabey tabata cay. Mi ta vlègt mi kabei tur ora, e tabata kai, hopi kabei ta kai. Fu e momento ku mi a kuminsá usa e remedi aki, mi kabei a krese, mi no ta usa peluka mas, mi kabei ta nèchi. Mi ta rekomendá tur hende ku tin problema ku kabei, ku no tin forsa, ánimo, usa e remedi aki, e levadura de seresa, ku ta bon, e ta bon mes. Mi ta gradisí Dios Pa ruman Barsi ku a a introduci e remedi aki pa nos. Danki, danki ruman Barsi, danki Señor, aleluya. Amen danki na Dios awe meinta tur honor y gloria sea duna na Dios y nos tin tambe corda riba bo maca negra pa bo mente pa hendenan cu ta lubida ya nos productonan a caba caba di yega ayera ya kesi fresco fresco for di Peru Tur e produktonan, kantidat grandi, magazijn grandi di produktonan a kaba di yega for di Peru ku avion, ya, ku Avianca nan a yega, ya, nan ta aki kaba, nan ta den tienda pasa buska di bo fresku fresku. Bia Naturista ta situá naturalmente na Rio Canario. Nos ta keda pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu Di Vandis na Rio Canario, ya, caminda antes tabata ta Hotel La Paix, bo ta corda? Eynan ta ta Hotel Vittersmooi, despues a bira Hotel Meyer, awor ki despues a bira Hotel La Paix, I awor e ta bio naturista. Pegá ku nos ei tin tambe e skol Prins Bernhard School, ya, Prins Bernhard Kleuterschool. Despues bo ta haña tin un un bunita ke mi kosi tambe speelschool, ya. Einan nos ta pegá pegá. Promé ku bo haña Prins Bernhard School bo ta haña nos. Bo ta haña nos despues Prins Bernhard School. Pegá pegá ku e pòmp di gasolin Kaminda ántes tabata Hotel La Paix. Nos ta abrí di djaluna te ku djabièrnè i di nuebe or di meinta te mitar i unu. Nos ta tuma un pousa, habri bèk dos or te ku seis or djatardi. Pero awe, djabièrnè, nos ta sera sinku or. P'esei, hasi purá, ya, bon bai poko poko. Ya, pero bai awor aki mes na Bionaturista buska bo suplementonan pa bo tin bo suplementonan den bo kas durante e wikènt aki i bo sa ora bo tin suplemento di Bionaturista den bo kas bo no por bira malu, bo no por muri. Ya, p'esei buska bo suplemento di Bionaturista, suplementonan di mas alta kalidat, Konfiabel i sigur, 100%, 200% natural, ouspisiá bou di e wowonan vigilante di Departamento di Medesina di Kòrsou, ya, Inspectie der Medicijnen, ya, ta ouspisiá Bionaturista a duna nos e vergunning di gobièrnu, ke desir tur kos bo por tin sigur ku gobièrnu ta kontrolá ku wowi valki pa bo i ku Bionaturista tin e sertifikado di gobièrnu di Kòrsou di Departamento di Inspeksie, ke desir bo tin sigur Ku tur kos ta bou di kòntròl, tur kos ta kontrolá, ku e suplimentonan ku bo ta risibí ta di mas alta kalidat. I awor, pa terminá, nos tin e testimonio ku mas ta siendo furor aktualmente, esaki ta spesialmente pa nos kabayeronan, vitamina pa kabayero, ya, e Men 3X ta siendo furor aki na Kòrsou, ya, esun ku ta yena testerona, e ta yena testerona, e ta yena libido, ya, i tambe e ta yena potensia. Men 3X, skucha e testimonio aki. Mi ke duna un testimonio di e produkto Men 3 X na Bionaturista. Wèl, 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 e produkto ei ta hasi milager pa hende hòmber. Hende hòmbernan ke tin un anochi plasentero, kumesa ora e dat ta subi, e erekshon su frekuensia ta baha. E durashon tambe ta baha. Wèl, e tablèt Men 3 X mitar no us'é kompleto. Mitar ta hasi un trabou tremendo pa hòmbernan ku ta subi di edat, hòmbernan ku tin problema ku erekshon, hòmbernan ku tin problema ku potensial, hòmbernan ku dor di edat e potensia ta baha, ta mengua. Wèl, Bionaturista, un di e mihó produktonan pa ku esei. Mi a eksperensiá yen produkto natural, pero esaki ta kampion mundial. Men 3X, bai busk'é promé ku e kaba, pasobra ta un kos tremendo e ta hasi. Amen. Asina ei mes, kerido oyente, Men 3X, ya, ta masha gusta pa nos kabayeronan, e damanan tambe ta kontentu kuné. Naturalmente, nos tin vitamina pa hende muhé tambe, e yama Damas, pasa busk'el e damasnan. I e damasnan ta kumpr'é pa nan kabayero tambe, nan ta kumpra e Men 3X pa asina ei ya tin un satisfakshon den kas entre e matrimonionan. Ya, tur hende ta kontentu ku Mentri X pasobra e ta duna hopi energia tambe, e ta bon pa e prostat tambe. Kabayeronan kòrda kuida bosan prostat tambe, no? I asina aki nos a yega na fin di bo programa Médiko Misionero Bio Naturista. Tabata un placer pa por sirbi bo. Nos ta invita bo ya pa keda den sintonia di bo radio emisora campeon Radio Delta pa e siguiente programacion cual ta di nos amiga y colega Marjorie Noor ya cu musica varia, musica masha amabel ya contento dushi cu ta drecha bo beis sigur sigur. Ya, i kòrda pasa na Bionaturista, nos ta warda bo awe mes. Ku Dios bendishoná bo rikamente. Kòrda ku nos tin tambe pa skill clear, vitamina pa apetit, ya, pa heru tambe, pa hende ku tin sanger abou, pa preshon. Ya, tur esakinan bo ta haña. Multivitamina tambe pa forsa. Ya, tur esakinan nos tin. Pasa buska nan awe mes. Maske bo no a tende esun di bo, nos tine si. Nos tin pa tur kondishon. Bio naturista. Ya, kòrda riba nos servisio amabel, kariñoso. Desente i profeshonal. Kòrda ku nos tin akseso tambe na tur e dòkternan di Peru, di naturalista, di bionaturista i biólogonan. Ker desir, nos ta bai te den profundidat kestion ku nos yuda bo sali for di e pos pa sali for di e malesa. Bon, bionaturista es un gampion. Pasa un felis dia. Dios bendishoná bo i dudui! Mesora nos ta sigui ku Marjorie Noor, manera e so por. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day.